sobie bicepsa, aby być silna. Nie muszę chodzić na siłownię, aby czuć się pewna. Zjadam na kolację to, co ty jesz rano. Nie ograniczam się w jedzeniu, jem to, co mi zabrano. Gotuję potrawy, choć nie jestem masterchefem. Nie oceniam tego geser, a wszystko jest pięknie. Nie musi ci smakować, aby było dobre dla mnie. To, co mam w serduchu, to zostawiam tu na zawsze. Nie mam z tego plików, a i tak foldery pełne. Nie potrzebuję gwarancji, bo nie sprzedaje się najlepiej. Jak się kiedyś sprzedam, to wtedy pogadajmy o życiu. I co spieprzyliśmy, ustalmy. Bo nie chodzi o to, że nie jestem wcale taka, bo pamiętam, tylko krowa nie zmienia zdania. Nie muszę być najlepsza, bo ci zawsze obrywają. Zapytaj się Kamki, jak się zmienia zima w lato. Po raz im się podoba, drugi raz już nie. Bo ludzie są zazdrośni nawet jak grasz fair.